Janx-daic mingh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv bungx hnyouv Yesu. Ninh mbuo gaeng janx-daic mingh naaic, Yesu mingh dorh buoz maan naaic, ninh mbuo yaac mv bungx hnyouv nor, ninh mbuo zungv mv bun Yesu mingh naaic. Zoux naaic nyungc sic, haaix dauh gaeng janx-daic mingh, mbuo haaix dauh sipv mienv ong la'guaih ndau wuov mingh, heuc ninh mbuo dingh dangh dingh dangh, yie heuc wuov dauh mienh nangh daaih, haiz jiex nyei fai? Mv buatc jiex nyei fai? Mv buatc jiex. Weic zuqc maiv mienh haih zoux duqv hnangv naaic. Wuov deix mienh ninh mbuo haiz Yesu nyei qiex, buatc Yesu taux wuov, ninh oix sung buoz maan wuov zouv, maan wuov benv, ninh mbuo yaac sienx hnyouv gorngv bun Yesu maan aqv. Dingh dangh gaeng nyei mienh yaac dingh jienv wuov, bun Yesu dorh buoz mingh maan jienv wuov benv, heuc janx-daic nangh daaih. Fih hnangv nyei, mbuo nyei maengc daic mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo haiz Yesu nyei qiex, mbuo ziouc dingh njiec, dingh njiec daaih bun Yesu nyei buoz maan taux mbuo nyei benv, mbuo nyei loz-maengc mbuo daic mingh wuov, mbuo aengx haih nangh daaih. Mbuo mv maaih qaqv, mbuo mau aqv, mv baac mbuo aengx haih souv jiez sin daic. Zinh ndaangc wuov dauh auv-guaav duqv zipv nyei qaqv, ih zanc dauh dauh auv-guaav yiem seix zaangc yaac haih duqv zipv naaiv nyungc qaqv. Mbuo gorngv mangc jienv mingh, maaih lamh hnamv nyei dorngx, maaih lamh hnamv nyei dorngx bun taux ndau wuov m'sieqv dorn fai auv-guaav mienh. Maiv maaih jaa nyei maa fai m'sieqv dorn, za'gengh oix zuqc buangh zuqc camv nyungc. Ninh haih buangh zuqc ndau wuov nyei jauv zoux bun ninh ndortv hnyouv. Liuz ninh oix zuqc da'yietv zipv hiuv gorngv ninh se benx auv-guaav fai auv-leih mi'aqv. Mbuo guaav mingh fai mbuo leih mingh naaic, oix zuqc zipv hiuv hnangv nor aqv. Ninh daaih benx hnangv naaic mi'aqv. Mbuo mv oix yaac benx hnangv naaic mi'aqv. Mbuo oix zuqc zipv hiuv naaic liuz mv dungx ndau wuov aengx zorqv ganh nyungc daaih ndau wuov daaih zorng daaih div naaic. Da'yietv zipv hiuv, njormh lapv gorngv mbuo za'gengh benx guaav fai leih nyei mienh. Da'nyeic, bieqc hnyouv gorngv ninh buangh zuqc nyei se maiv zeiz ninh ganh hnangv. Yiem lungh ndiev maaih ziex dauh buangh zuqc hnangv nor nyei. Mv zeiz meih ganh hnangv, liuz se mv zeiz meih ganh zinc jiex, mv zeiz meih ganh mv maaih jaax-zinh jiex, maaih ziex dauh buangh nyei. Mv baac maiv hnangv naaic, dongh buangh zuqc nyei ziangh hoc wuov meih hnangv haaix nor zoux. Mbuo mouz dauh mienh haih buangh zuqc sic, mouz dauh mienh haih buangh zuqc la'nyauv nyei jauv. Waac naaic se meih buangh zuqc la'nyauv nyei ziangh hoc wuov, meih hnangv haaix nor zoux? Meih hnangv haaix nor liuc leiz? Meih bangc haaix nyungc qaqv? Meih bangc haaix nyungc za'eix? Mouz dauh mienh buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo hnangv haaix nor mbenc sic, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz mbuo nyei sic, biux mengh ninh nyei sienx fim yiem haaix. Aengx gorngv nzunc, mouz dauh mienh buangh zuqc nyei sic heng fai hniev, longx fai ciouv, ninh hnangv haaix nor bangc Tin-Hungh nyei qaqv, ninh hnangv haaix nor bangc Tin-Hungh nyei za'eix, ninh hnangv haaix nor liuc leiz mv kang sic, biux mengh gorngv ninh nyei sienx fim yiem haaix. Sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc sic mv zeiz gaanv jienv mingh lorz ninh mbuo mienh gox, ninh mbuo laangh ziouv, dongh maiv hiuv Ging-Sou nyei wuov daaih tengx mbuo mbenc. Zinh ndaangc yie ong-zeiv ninh benx yietc dauh laangh gox. Haaix dauh dorngc sic nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorngc mi'aqv, liuz oix hingh mv kang sic nor, oix zuqc ndau wuov nyei dorh jai daaih bingx jienv daix bun yie ong-zeiv nyanc, zorqv nyaanh ndau wuov nyei nzuiz yie ong-zeiv. Meih oix zuqc tengx taux yie mbuo hingh, bangc meih hnangv, kaux meih hnangv, baaix yie ong-zeiv qaqv baaix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc sic, mbuo mv zeiz mingh gaanv jienv mingh lorz haaix dauh mienh gox tengx mbuo mbenc sic, weic zuqc ninh mbuo mbenc nyei longc baamh gen nyei za'eix, ninh mbuo longc hmuangx nyei nyaanh. Ninh mbuo maaih deix benx cien-ceqv nor, mbuo za'naaic maaih cien-ceqv nyei jauv, mbuo haih bouc wuov dauh, haih zatv wuov dauh. Mv gunv wuov dauh dorngc gau mv fungc aqv, mv baac zinh nyaanh nyei jauv koi mienh gox nyei nzuih daaih gorngv ninh hingh. Dongh wuov dingc zien, ndau wuov nyei suei wuov dauh aqv, houh ninh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mouz nyungc mbuo buangh nyei, da'yietv mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc. Da'nyeic mbuo mingh lorz jiu-baang mienh dongh hiuv duqv Ging-Sou, haih dorh mbuo bieqc hnyouv taux zien leiz, dorh mbuo bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor mbenc sic, liuc leiz sic nyei. Mv zeiz gaanv jienv mingh lorz dongh wuov guai nyei mienh, mv baac mv zeiz hiuv Ging-Sou nyei wuov deix. Ninh oix zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh korv-lienh haic maiv maaih nqox nyei mienh. Mbuo mangc yiem Lugaa Sou da'1 zaang 11 mingh taux 15, Lugaa Sou da'7 zaang 11 mingh taux 15, mbuo haih buatc taux naaic. Liuz mbuo aengx haih buatc taux yiem Tin Deic Douh 21 zaang 14 mingh taux 21. Yie hnamv daaih mbuo yaac mv duqv maaih qangx ndau wuov koi doqc mv deix, deix mbuo maaih qangx nor mbuo ganh doqc mangc. Mbuo mangc taux mv diuh ndau wuov, mv diuh gouv, mv dauh mienh benx nyei maengc. Naaiv benx taux ziex ndau wuov nyei cin hnyangx jiex daaih nyei aqv. Naaiv se Apc^laa^ham nyei, ninh dorng jaa caux Saalaa. Dorng jaa daaih liuz, Saalaa mv haih maaih fu'jueiv. Saalaa mv haih maaih fu'jueiv liuz nor, Saalaa ziouc ei ninh nyei hnyouv zoux nor maah, mv bangc Tin-Hungh nyei qaqv nor maah, ndo wuov nyei, zorqv ninh nyei m'sieqv bou bun ninh nyei nqox, Apc^laa^ham, bueix liuz haih maaih fu'jueiv. Hnangv Tin-Hungh nyei qangx, hnangv Tin-Hungh nyei gong zoux, Tin-Hungh mbenc ziangx nyei mv gaengh taux aeqv, ndo wuov nyei mbuo da'naaiv huaang-huaang zaang-zaang nyei hnangv Tin-Hungh nyei qangx. Saalaa hnangv nor zoux, zorqv ninh nyei sieqv nyei m'sieqv bou bun ninh nyei nqox bueix liuz aeqv, haih maaih fu'jueiv. Naaiv yaac gorngv taux diuc gouv aqv, mv zuqc aeqv, maaih fu'jueiv daaih liuz aeqv, ninh ganh ninh mv haih maaih. Za'gengh nqa'haav Tin-Hungh cingx daaih dau ninh nyei waac aengx bun ninh haih maaih daaih. Gorngv taux bun mbuo muangx se eix leiz se Tin-Hungh korv-lienh auv guaax mienh. Mbuo haih buatc yiem Tin Deic Douh 21 zaang 10 taux 21 yiemc naaiv gorngv, da'nyeic ndorm nziouv nyei Apc^laa^ham jiez sin daaih. Naaiv se mv norm ziangh hoc se wuov Saalaa, ndo wuov nyei, ninh qiex jiez haic bun ninh nyei bou aqv. Weic zuqc ninh yaac ndo wuov nyei duqv Tin-Hungh ceix fuqv ninh daaih, ninh za'naaic mv oix longc ninh nyei bou, ninh za'naaic zunc ninh nyei bou nzunc Haagaa biaux. Liuz Haagaa za'naaic ndo wuov oix zuqc biaux dorh jienv ninh nyei dorn, ndo wuov zorqv ndo wuov nyei wuom-mbuoqc zaangh guangv wuom liuz aqv, za'naaic dorh jienv ninh nyei dorn aqv, ndo wuov biaux aqv, weic zuqc Haagaa, weic zuqc Saalaa mv oix longc ninh caux yiem. Nor mbuo borqv mv norm dorngx mingh. 14 wuov, da'nyeic ndorm nziouv nyei Apc^laa^ham jiez sin daaih zorqv deix njuov caux yietc ndopv mbuoqc wuom bun Haagaa buix jienv ziouc bun ninh dorh jienv wuov dauh dorn cuotv biauv mingh mi'aqv. Haagaa ziouc leih wuov norm dorngx mingh taux Mbe^e^qe^mbaa deic-bung-huaang jiex naaiv jiex wuov nyei. Mangc oc, mangc oc. Haagaa dorh jienv ninh nyei dorn, maiv hiuv duqv mingh haaix aqv. Mbuo nyei Ziouv mv longc mbuo, zunc mbuo cuotv mbuo nyei biauv mi'aqv. La'guaih nyeiz jienv ninh nyei dorn, buix jienv wuov mbuoqc wuom aqv, la'guaih jiex naaiv jiex wuov nyei, maiv hiuv duqv mingh haaix aqv. Maiv hiuv duqv oix mingh dingh norm dorngx aqv. Maiv hiuv duqv oix mingh dingh haaix buonc mienh wuov. Maiv hiuv duqv oix mingh dingh haaix norm laangz aqv. Maiv hiuv duqv oix jiex haaix norm zorng, njiec haaix diuh ndoqv, mingh haaix norm horngz, maiv hiuv aqv. Ninh la'guaih nyei hnangv nor mingh aqv. Ninh maiv hiuv duqv ninh nyei buoz hungx dauh aqv. Haagaa ziouc leih wuov norm dorngx mingh mi'aqv. Yiem 15, mingh gau, ndopv mbuoqc nyei wuom nzengc mi'aqv. Haagaa ziouc bun ninh nyei dorn bueix jienv ndiangx-dorn-fongv ga'ndiev. 16, ninh ganh aeqv, mingh lorz dorngx zueiz jienv leih ninh nyei dorn ndongc buonv yietc nzitv borng nyei dorngx, weic zuqc ninh gorngv, Yie maiv oix mangc jienv yie nyei dorn daic. Ninh ziouc yiem wuov nyiemv. Haagaa nyei jienv ninh nyei dorn la'guaih mingh aqv. Mingh haaix yaac mv hiuv aqv. Lorqc haaix yaac mv hiuv aqv. Mingh gau, ninh mbuo nyei mv ndopv mbuoqc wuom nzengc mi'aqv. Nzengc mingh aqv. Ninh ganh yaac jang nqaatv, ninh nyei dorn yaac jang nqaatv. Mangc daaih haih daic aqv. Ninh maiv oix mangc jienv ninh nyei dorn daic, dorh ninh nyei dorn mingh bueix jienv wuov haav ndiangx-dorn-fongv ga'ndiev. Ninh aeqv, yiem go go nyei, maiv oix mangc jienv ninh nyei dorn daic, yaac maiv oix bun ninh nyei dorn mangc jienv ninh daic. Norm qangx ninh gengh nzauh gau wuov norm dorngx taux aqv. Mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv kaux lungh hlang kaux ndau aiv. Mbuo yietv nzauh daaih wuov norm dorngx taux ziangh hoc mbuo hnangv nor gorngv. Haagaa norm ziangh hoc nzauh ndongc naaic mi'aqv. Maiv oix mangc jienv ninh nyei dorn daic. Ninh ganh yaac mv oix bun ninh nyei dorn buatc jienv ninh daic, weic zuqc maiv nyanc maiv hopv, jang nqaatv daaih. Mbuo aengx mangc jienv mingh, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh haiz naaiv dauh dorn nyiemv. Tin-Hungh nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh heuc, Haagaa aac, meih weic haaix diuc ndongc naaic nzauh? Maiv dungx gamh nziex oc. Naaiv dauh dorn bueix jienv wuov ndau nyiemv. Tin-Hungh haiz mi'aqv. 18, jiez sin mingh hlorpv ninh daaih nanv jienv buoz, weic zuqc yie oix bun ninh benx yietc guoqv hlo nyei. Wuov dauh fu'jueiv yiem wuov ndiangx-dorn-fongv nyiemv. Ninh nyei qiex aengx taux gu'nguaaic lungh. Tin-Hungh haiz. Haagaa yiem go nyei yiem wuov nyiemv. Ninh nyei wuom-mueic nziepv njiec ndau mbi mbungx mbongx nyei. Tin-Hungh haiz. Mv ndongc naaic seix lorqc, mv baac yie gorngv taux se Tin-Hungh haiz mbuo nyiemv nyei wuom-mueic, mbuo liouc cuotv nyei wuom-mueic. Maaih deix mbuo sortv gau mbuo ganh nyei lui-ndorn nzengc nziex maaih mienh mv buatc. Tin-Hungh buatc diemv diemv wuom-mueic liouc yiem mbuo nyei m'zing, liouc yiem mbuo nyei hnyouv. Wuov dauh fu'jueiv yiem wuov ndiangx-dorn-fongv nyiemv, Tin-Hungh yaac haiz. Eix leiz se bun cing gorngv, Mv maaih haaix nyungc meih mbuo buangh nyei jauv Tin-Hungh mv hiuv, Tin-Hungh hiuv nzengc. Wuov dauh fu'jueiv nyiemv nyei, Tin-Hungh haiz mi'aqv. Tin-Hungh ziouc bun fin-mienh njiec daaih orn hnyouv Haagaa, liuz aengx ceix Haagaa faaux, aengx ceix wuov dauh dorn, wuov dauh dorn maaih maengc faaux. Yiem 19, gorngv liuz Tin-Hungh bun Haagaa buatc norm wuom-kuotv, Haagaa ziouc mingh zaangh wuom-buangv zoux buoc bun ninh nyei dorn hopv. 20, Tin-Hungh caux wuov dauh dorn yiem. Ninh hlo daaih yiem deic-bung-huaang aengx benx dauh wuonv orv henv nyei mienh. Ninh yiem Mbaa^lan Deic-Bung-Huaang. Ninh nyei maa mingh gorngv dauh I^yipv sieqv daaih bun ninh longc zoux auv. Maaih lamh hnamv dorngx mi'aqv, za'eix nzengc aqv, daic aqv, jangx gaanv aqv, mv maaih wuom hopv aqv. Mbuo nyei dorn wuov dauh hnangv yaac daic aqv, mbuo ganh yaac dangh yaac daic aqv. Mv baac ninh yiem wuov nyiemv, yiem wuov daux gaux nyiemv, yiem wuov daux gaux jouh lorz Tin-Hungh. Ninh nyei wuom-mueic cuotv Tin-Hungh buatc, ninh nyei dorn nyiemv nyei qiex Tin-Hungh haiz. Tin-Hungh ziouc bun fin-mienh njiec orn hnyouv ninh mbuo. Yiem wuov ndau-nqaai mv maaih haaix nyungc, Tin-Hungh ziouc bun zingv wuom mbeux cuotv daaih. Yiem wuov ndau-nqaai yietc zingv wuom mbeux cuotv daaih, bun Haagaa dorh ninh nyei ndoqc buoc mingh zaangh wuom-buangv nzengc, bun ninh nyei dorn hopv, aengx bun ninh hopv. Ih zanc fih hnangv nyei, wuov dauh Tin-Hungh tengx Haagaa wuov dauh Tin-Hungh yaac caux mbuo yiem naaiv. Dongh korv-lienh Haagaa wuov dauh Tin-Hungh yaac korv-lienh meih mbuo auv-guaax mienh. Meih mbuo nyei ndoqc buoc nqaai mi'aqv. Meih mbuo nyei ndoqc buoc mv maaih wuom aqv, jaang nqaanv aqv, hnaangx-caeng nzengc mi'aqv, mv maaih hnaangx nyanc aqv. Tin-Hungh haih bun wuom mbeux yiem ndau-nqaai cuotv. Tin-Hungh haih bun nyanc hopv yiem ndau-nqaai cuotv bun caux mbuo. Se gorngv maaih auv-guaax mienh yiem naaiv, meih mbuo buangh zuqc norm qangx, za'gengh mv zeiz hungh hec. Yie aqc haic. Yie gorngv taux mv diuh gouv, yie yaac coqv meih mbuo nyei taeqc camv haic. Mv baac tov meih mbuo zipv hiuv gorngv, nzunc baav mv maaih mun, mv maaih zorc longx faaux. Maaih mun se maaih zorc longx faaux. Mbuo mun nyei ziangh hoc mbuo bun haaix dauh zorc mbuo? Ninh nyei longc jienv nyei jauv dongh naaic. Ninh mun, mbuo mun nyei ziangh hoc wuov mbuo mingh lorz haaix dauh zorc mbuo? Mun nyei ziangh hoc mbuo laengz bun haaix dauh zorc mbuo? Maaih deix maaih mun camv gau mv baac mv kangv bun ganh dauh zorc mbuo, mv kangv bun ndie-sai zorc mbuo, mv kangv bun janx-morz zorc mbuo. Qaqv die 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 gau, die maiv hingh aqv, baengc ba'laqc hniev jiex ndaangc mi'aqv. Mv maaih ndie ei, mv maaih haaix nyungc deix tengx aqv. Maaih deix hnangv naaic. Tov Tin-Hungh tengx meih mbuo hiuv duqv gorngv maaih yietc dauh Ziouv mbuo kaux duqv zuqc. Maaih yietc dauh Ziouv mbuo maaih lamh kaux. Mv dauh Ziouv yaac maiv yiem go jiex ndaangc. Mv dauh Ziouv zungv caux mbuo yiem naaiv nyei. Se gorngv benx auv-guaax mienh yiem zuqc norm qangx mbuo mv dungx ndortv hnyouv. Hnangv Haagaa nor, taux ziangh hoc mbuo nyiemv, nyiemv duqv nyei. Se gorngv mbuo qiemx zuqc nyiemv, gunv nyiemv. Eix leiz aqv, nyiemv liuz aqv, sortv wuom-mueic nqaai daaih fioux nzengc ganh, liuc leiz mingh wuov ndaangc. Mv zeiz nyiemv zuqc liuz za'naaic maiv haih dingh ziangh hnoi ziangh muonz nyei yie mbuo nyiemv, ngoic ngoic maaih ngoic nyei yie mbuo nyiemv, hnangv naaic gengh hoic mbuo. Maiv tengx haaix nyungc mbuo. Nyiemv nyei ziangh hoc gunv nyiemv, nyiemv liuz sortv wuom-mueic nqaai fioux sung ganh mingh wuov ndaangc, ceix ganh mingh wuov ndaangc, lorz za'eix daaih mingh wuov ndaangc. Yietc nyungc mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx cin-maanc maiv dungx cuotv jiu-baang. Buangh zuqc nyei haaix nyungc sic yaac baac mv dungx cuotv jiu-baang. Jiu-baang benx longc jienv haic. Tin-Hungh bun lingc jiu-baang camv gau. Tin-Hungh bun lingc jiu-baang, jiu-baang ndoh haaix nyungc, yiem tin-dorngh yaac ndoh wuov nyungc. Tin-Hungh bun lingc jiu-baang bungx nqoi haaix nyungc, yiem tin-dorngh Tin-Hungh yaac bungx wuov nyungc. Hnangv naaic, mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc, mbuo ganh mbuo mv haih liuc leiz mv duqv, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc bangc jiu-baang. Jiu-baang caux mbuo juangc sin gapv sin. Se gorngv mv maaih jiu-baang nyei mienh, gengh aqc nyei, mbuo zuqc mingh lorz maaih jiu-baang. Mouz nyungc benx cuotv daaih, maiv dorh meih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Meih zoux nyei za'eix, meih zornc nyei zinh, zornc nyei nyaanh, duqv longx nyei, wangc nyei, mv baac meih nyei lingh wuonh kouv jienv mingh, meih nyei lingh wuonh jaic jienv mingh, meih nyei sienx fim ndortv jienv mingh. Yie mbuox meih, maiv zic yietc deix gaanv jienv dingh meih nyei za'eix, daux gaux bun Tin-Hungh, mingh lorz maaih jiu-baang nyei dorngx wuov, bun meih nyei lingh wuonh henv, maaih ziex dauh mbuo nyanc hopv nyei jauv, zoux bun mbuo nyei buonv-sin junc hlo gau, hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor gengh hlo gau nor wuov. Aeqv, da'naaiv bungx lorz Tin-Hungh mi'aqv, maiv mingh lorz Tin-Hungh aqv, mv maaih buonc yiem jiu-baang aqv. Setv mueiz daaih lorh jienv mbuo wuov deix ndau wuov junc ndortv njiec ndiev, kuotv ndortv njiec ndiev sou hnangv. Ziangx mi'aqv. Zien gau Tin-Hungh za'naaic baac lauv mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc aqv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yiem lungh ndiev yiem seix zaangc, mv dorh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, mv dorh mbuo nyei sienx fim hlo, zoux daaih ceix meih mbuo 1 hnyangx, 2 hnyangx, 3 hnyangx, 10 hnyangx, ziangx mi'aqv. Meih nyei ziangh hoc taux, meih mingh mi'aqv. Maaih haaix nyungc? Meih nyei sienx fim, meih nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh wuov, mingh taux wuov meih duqv haaix nyungc yiem wuov? Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mouz norm, mouz dauh mienh maaih ziangh hoc mbuo oix suiv, gorngv taux suiv jauv nor, beiv taux ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง se gorngv meih mbuo maaih biauv yiem naaiv nyei mienh, ยกตัวอย่าง yiem naaiv nyei mienh, liuz aeqv, meih mbuo hiuv duqv gorngv da'nyeic hnyangx, da'nyeic hnyangx aeqv, meih mbuo oix suiv mingh yiem ganh norm dorngx. Mbuo mingh suiv yiem wuov norm dorngx naaic, norm biauv aeqv, mbuo ganh mv zuqc zoux. Maaih mienh gomv ziangx bun mbuo nyanc, zoux duqv norm biauv nzueic gau, longx gau, bun meih mbuo nyei, mbuo maaih 1 hnyangx nyei dorngx aqv, meih mbuo mbenc ga'naaiv mingh naaic aqv, meih mbuo suiv mingh naaic aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv mi'aqv, dongh ih zanc meih yiem jienv norm biauv naaiv, meih yiem nor 1 hnyangx nyei dorngx aqv, meih suiv mingh wuov norm dorngx gauh longx jiex wuov. Aeqv, meih hiuv duqv norm biauv nyei yiem haaix nyei, aeqv, mienh muoz oix dorh meih mbuo jaaix nyei ga'naaiv, maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv oix mingh an norm biauv. Corc zeiv qaqv zorng dongh zanc mbuo yiem jienv norm fai? Mbuo aengx maaiz ga'naaiv longx-longx nyei daaih, maaiz duqv yien an, maaiz ndau wuov sofa, dongh wuov eiv zueiz mau nyei an, mbuo corc zeiv dorh ziex nyungc daaih zorng dongh zanc mbuo yiem jienv norm biauv fai? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv naaiv maiv lauh aqv, mbuo zuqc suiv mingh yiem dongh wuov norm ganh norm biauv wuov. Maaih haaix dauh corc zeiv longc qaqv nyei mingh zorng norm biauv dongh ninh hiuv duqv gorngv ninh maiv lauh, ninh guangc aqv? Maiv dauh corc hnangv naaic zoux. Meih yaac hnangv naaic zoux. Meih yaac hnangv naaic zoux. Yie yaac hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo zoux jienv aqv. Mbuo yiem nyei biauv yiem tin-dorngh wuov, maiv lauh mbuo mingh aqv. Zoux haaix nyungc longc qaqv nyei lorz daaih ceix mbuo yiem jienv norm baamh gen naaiv? Se gorngv mienh muoz doic haih bieqc hnyouv naaic, gunv meih mbuo nyei saeng-eix ndongc haaix longx yiem norm dorngx, meih mbuo zungv siev duqv guangc weic zuqc meih mbuo hiuv duqv gorngv mingh lorz Tin-Hungh bun ziangh maengc wuonv, bun mbuo nyei lingh wuonh henv naaic gauh jaaix jiex. Hnangv mbuo mangc Ging-Sou gorngv nor, hnangv nor naaic meih mbuo zungv haih gaamv duqv suiv mingh lorz dorngx dongh wuov haih tengx mbuo sienx fim go gaax. Fai ndau wuov benx mv duqv hnangv nor, maaih camv dauh sienx Tin-Hungh mienh yiem deix laangz naaic, mbuo haih gapv hnyouv, meih mbuo haih gapv za'eix daaih lorz mienh daaih tengx meih mbuo. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv bungx laangc Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh naaic, mbuo mv kangv bun mbuo nyei ziepc buonc baeqv. Liuz jiu-baang daaih jaic, jiu-baang daaih maiv haih hlo, jiu-baang daaih maiv haih hiaangx weic zuqc maaih duqv zornc bieqc nyei wuov deix aqv, qaqv dongh qaqv nyei zornc bieqc, zornc bieqc hnangv, mv kangv fongc horc bun Tin-Hungh, mv kangv fongc horc bun jiu-baang. Jiu-baang daaih maiv maaih ndau wuov zinh nyaanh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Jiu-baang daaih ndau wuov nyanc nyanv wuov hnangv. Maaih deix zornc wuov zinh nyaanh longx gau mv baac japv jienv ganh ganh longc. Hnangv mbuo maaih deix domh mienh mbuo maaiz ndau wuov norm ziepc biouv bun mbuo fu'jueiv, maaiz duqv yietc torqv norm ziepc biouv daaih bun mbuo nyei dorn. Aeqv, ninh ndau wuov nyei torqv jienv naaic torqv norm ziepc biouv, wuov kuv haic ganh nyanc. Aeqv, tov mbuox aa dorn bun norm aa die oc. Aa dorn gorngv, Naaiv yie nyei, torqv jienv ninh ganh nyanc nzengc. Mbuo maaiz daaih aqv, mv baac tov norm ninh zungv mv bun. Aeqv, maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gau, bun mbuo nyei buoz corc zeiz haih zoux gong nyei, m'zing haih buatc norm haiz nyei, haih mingh zornc duqv zinh nyaanh nyei, haih mingh bienv nyanc bienv hopv nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei buonc wuov, mbuo longc qaqv zanv jienv mbuo mv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei guoqv maiv haih hiaangx, maiv haih dangh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv ninh zoux bun Haagaa nor. Guaax hnyouv nyei jauv bun taux maa, maa zoux maa nyei mienh, guaax hnyouv nyei jauv gengh mv zeiz hungh hec, gengh camv haic. Gorngv taux guaax hnyouv nyei jauv bun taux zoux maa nyei mienh, mbuo haih guaax hnyouv taux nqox nyei zien hnamv. Meih mbuo m'sieqv dorn qiemx zuqc camv jiex yiem meih mbuo nyei dorng jaa. Naaiv corc gorngv bun meih mbuo nyei nqox lorqc. Meih mbuo m'sieqv dorn qiemx zuqc camv jiex yiem mbuo nyei dorng jaa se meih mbuo oix duqv meih mbuo nyei nqox hnamv meih mbuo. Nyungc-nyungc ndortv nzengc, maiv maaih haaix nyungc mv baac duqv meih mbuo nyei nqox hnamv meih mbuo, liuc leiz mbuo, ziux goux mbuo nor, mbuo duqv hnyouv qaqv gauh aqv. M'sieqv dorn qiemx zuqc camv jiex yiem dorng jaa se duqv ninh mbuo nyei nqox hnamv ninh mbuo. Mv zeiz gorngv la'guaih hnamv, za'gengh hnamv hinc cuotv daaih wuov nyungc. Aengx m'jangc dorn qiemx zuqc camv jiex yiem dorng jaa nyei jauv se qiemx zuqc ninh mbuo m'sieqv dorn taaih ninh mbuo. Maaih deix m'jangc dorn zoux daaih nyei jauv naaic za'gengh zic mv duqv taaih yietc deix. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc taaih ninh mbuo, mbuo taaih Tin-Hungh nor. Guaax hnyouv nyei jauv bun taux maa, ninh guaax hnyouv ninh nyei nqox za'gengh hnamv ninh nyei fai, ninh nyei nqox ziepc zuoqv hnyouv bun ninh nyei fai, ninh aengx guaax hnyouv taux ndau wuov maa-buoc ong-buoc nyei hnamv. Se gorngv ndau wuov duqv ong-buoc maa-buoc nyei hnamv bun ninh nor, ninh haih tengx duqv maaih hnyouv qaqv camv. Ninh aengx guaax hnyouv taux haih fai maiv haih maaih fu'jueiv. Dorng jaa maaih deix dorh heix taux, yie haih maaih fu'jueiv fai maiv haih maaih fu'jueiv. Maaih deix naaic nqox oix longc dorn, haih mbuo kungx duqv sieqv hnangv, nqox yaac maiv hnamv mbuo. Hnangv naaic nor meih oix zuqc bun yie mingh longc auv dorn liuz bun yie haih duqv dorn. Fai mbuo maiv haih maaih liuz, nqox yaac oix mbuo bun ninh longc auv dorn. Hnangv naaic, zoux maa nyei mienh, zoux auv nyei mienh guaax hnyouv taux ziex nyungc. Zoux maa nyei mienh yaac guaax hnyouv taux hmuangv doic nyei jorm-namx, ndorm muonz hmuangv doic jorm-namx yaac benx meih mbuo guaax hnyouv nyei jauv. Maa yaac guaax hnyouv taux gong-bou nyanc hopv zorng-zuqv nyei jauv. Maaih deix die liemh mv gunv taux, mv baac maa oix zuqc gunv taux. Zoux maa nyei mienh guaax hnyouv taux liuc leiz saeng-kuv, liuc leiz liangx-ndeic. Zoux maa nyei mienh guaax hnyouv taux domh mienh muoz-doic. Zoux maa nyei mienh guaax hnyouv taux fu'jueiv nyei ziangh maengc, ninh mbuo doqc sou nyei jauv, ninh mbuo nyei kauv cong-mengh nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv, fai ninh mbuo nyei jaa, ninh mbuo nyei seix. Zoux maa nyei mienh guaax hnyouv taux ziouv-setv, zorng-zuqv, jaa-dingh bun taux hmuangv doic. Zoux maa nyei mienh guaax hnyouv taux ganh nyei maengc maaih wuonv fai mv wuonv, ninh nyei nqox hnangv haaix nor hnamv ninh fai hnangv haaix nor tongx nimc ninh. Kuv maa nyungc zeiv se zoux sic puix Tin-Hungh nyei mienh, zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Kuv maa se zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Kuv maa zoux sic bun mienh buatc gorngv, o, mv dauh mienh naaiv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei m'sieqv dorn. Ziangh laangz mienh, se gorngv mbuo benx kuv maa naaic, ganh mienh yiem yietc laangz mienh ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv wuov dauh mienh naaic sienx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn fai mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn. Wuov dauh mienh naaic benx sienx Tin-Hungh nyei maa fai mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh nyei maa. Se gorngv ninh mbuo zieqv mv duqv mbuo hnangv nor, bun cing gorngv mbuo nyei gong corc maaih camv nyei oix zuqc liuc leiz. Mouz dauh sienx Tin-Hungh mienh nyei maa oix zuqc bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh benx sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo hinc cuotv nyei eix leiz. Kuv maa nyei nyungc zeiv maiv dungx gorngv waac-huv. Mbuo mv gorngv waac-huv, mbuo yaac mv zoux bun mbuo nyei fu'jueiv. Maaih deix maa, die hnangv lorqc, njaaux fu'jueiv daaih. Maa njaaux fu'jueiv nitv maa liuz, mingh nzorng die, mingh jiex bun die. Maaih deix die njaaux dorn daaih nitv die, mingh qiex jiez bun maa. Naaiv mbuo zuqc guangc aqv. Mbuo mv hnangv nor zoux. Oix zuqc njaaux fu'jueiv hnamv domh mienh fih ndongc, fih hnamv mingh. Maiv dungx hengx, kuv maa maiv hengx taux hopv diuv nyei jauv. Naaiv mbuo mangc Ging-Sou dengv taux naaiv. Kuv maa oix njaaux longx nyei sic hnangv. Kuv maa njaaux auv-janx hnamv nqox taux fu'jueiv. Naaiv yaac benx Ging-Sou nyei waac. Mbuo benx kuv maa, mbuo zoux kuv nyungc zeiv njaaux taux hnyangx-jeiv lunx nyei mienh, bun ninh mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh. Kuv maa haih gunv duqv ganh. Kuv maa maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Kuv maa zangv longx jaa-dingh. Kuv maa zoux bun mienh yaac zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Yiem Tidatc Sou da'nyeic zaang da'faam mingh taux da'hmz, E^fe^so Sou da'hmz zaang 22 mingh taux 24, dongh jangx yie saauv njiec mv deix naaiv yietc zungv benx Ging-Sou nyei waac. Kuv maa nyei nyungc zeiv, yiem Tidatc Sou da'nyeic zaang da'faam mingh taux da'hmz, E^fe^so Sou da'hmz zaang 22 mingh taux 24, nuqv mengh nyei bun mbuo buatc taux kuv maa nyei nyungc zeiv. Da'yietv Bide da'faam zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux, weic zuqc nqox buatc yiem auv zoux nyei nyungc zeiv maaih hnyouv taaih yaac cing-nzengc nyei. Se gorngv mbuo dorng jaa zuqc taux maiv sienx nyei mienh, aengx mbuo nyei gong-bou naaic hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz, za'gengh bun mbuo nyei nqox buatc gorngv mbuo nyei maengc goiv yienc mi'aqv. Liuz aeqv, bun mbuo nyei hnamv naaic benx yietc norm dang njang ziux cuotv daaih, bun mbuo nyei nqox buatc gorngv mbuo gengh ganh nyungc haic. Ganh nyungc se weic mbuo hnyouv zingx, weic mbuo hnyouv suonc. Ging-Sou gorngv maaih ziex dorh ndo wuov auv longc nqox daaih maiv sienx nor, weic mbuo zoux kuv sic, weic mbuo zoux longx nyei jauv, ga'naaiv haih noic duqv mbuo nyei nqox buatc Tin-Hungh nyei en, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maaih nyei, maaih ziex dauh hnangv naaic. Meih mbuo yaac buatc jiex nyei, yie yaac buatc jiex nyei. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz aeqv, mbuo nyei nqox mv sienx liuz aeqv, mbuo ziouc guangc ninh wuov norm ziangh hoc aqv. mv longc ninh aqv, weic zuqc ninh maiv sienx. Yie njaaux mv zeiz hnangv nor. Yie njaaux se mv zeiz njaaux mienh guangc nqox fai guangc auv. Yie nyei njaaux se gorngv mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox mv gaengh sienx, mbuo sienx daaih wuov, siou wuonv mbuo nyei sienx fim, hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh buatc taux norm bouc, ninh zieqv duqv gorngv, Ov, naaiv Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx, yie yaac fih hnangv nyei oix zuqc caux meih juangc jienv sienx aqv. Mbuo zoux nyei gong hnangv nor nyei. Kuv maa nyei gong njaaux fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Yiem da'yietv Yo^han da'feix zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv, kuv maa nyei gong yiem Matv^taai Sou da'betv zaang da'nyeic mingh taux da'faam, taux yiem Maako da'yietv mingh taux da'yietv zaang 40 yiemc, yaac yiem ndo wuov nyei Lugaa Sou camv yiemc nyei gorngv taux oix zuqc njaaux fu'jueiv maaih hnyouv korv-lienh mienh hnangv Yesu korv-lienh ganh dauh nor. Yesu korv-lienh haic mienh jomc mienh, Yesu korv-lienh haic auv-guaa mienh. Mbuo yaac njaaux mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor korv-lienh mienh. Mv zeiz gorngv buatc mienh jomc mienh aeqv, mbuo mangc buang weic fai mbuo gorngv doqc ninh mbuo. Kuv maa yaac maaih nyungc kuv nyungc zeiv njaaux ninh nyei fu'jueiv. Kuv maa zoux nyei gong njaaux fu'jueiv maaih guangc zuiz, maaih guangc zuiz hnangv Yesu guangc mbuo nyei zuiz nor. Yiem Lugaa Sou da'juov zaang 41 yiemc yaac hnangv nor dengv taux naaiv. Kuv maa nyei nyungc zeiv maaih ziex norm dorngx bun mbuo buatc taux yiem Ging-Sou. Hipv^lu Sou da'feix zaang 15 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv njaaux fu'jueiv taux cing-nzengc nyei maengc. Yesu se cing-nzengc haic caux yietc zungv gan ninh nyei mienh yaac oix zuqc yiem horpc zien leiz caux maiv dungx baamz zuiz. Kuv maa njaaux mbuo fu'jueiv mv dungx baamz zuiz. Kuv maa njaaux mbuo fu'jueiv taux yiem horpc, yiem puix Tin-Hungh, yiem puix Ging-Sou. Cong-Mengh Sou 22 zaang da'luoqc yiemc mbuox mbuo gorngv, kuv maa njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv gox daaih, ninh ziouc maiv leih nqoi mbuo. Norm dorngx yaac benx norm dorngx yie zuqc aengx ndo wuov longc jienv ziangh hoc gorngv mengh. Mbuo Iu-Mienh, mbuo mv duqv hoqc hiuv nyei camv nyei. Mbuo gorngv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic, ninh maiv hiuv haaix lorqc. Ninh gorngv joux waac, fu'jueiv maiv hiuv haaix lorqc. Liuz faix nyei ziangh hoc mbuo mv njaaux ninh, mbuo ndo wuov nyei mbuo mv